pinompar ni namborungki. Jala adong muse do tonana tu ahu na masa i. Didokkon namborungki, i ma naung tapataru nangkin tu paradianan parsatongkinan i. Molo dia ngolum namboru haduan, ingkon manogu horbur ahu sian hamu, ningku do na masa i, angka lae, angka ito. Jadi patarisononku do tu hamu. Alana molo tona ni, ndang huboto na so itonahon tu hamu. Alai i ma tona ni namborungki, siingotongku sian hamuna pinompar ni namborungki. Songon i ma hatanami, angka amangboru. Mauliate tulang. I do, i do na hudokkon. Sonari pinasahat ma tu damang. Molo disi do tulang, lae, inang, bao, angka ompung, nunga rade hami di pangidoanmi. Gabe ma jala horas angka laengku na basa dohot di hamu angka berengku dohot di angka ibotongku. Nuaeng angka lae, angka iboto, angka amangborungku dohot saluhutna hamu berenami. Nunga nangkin didokkon hamu, nunga tung mansai las rohanami. Ala nunga gabe hamu sude pinompar ni namborungki. Dipasahat hamu do songon pisopiso na balga marhite i ma na laho sijaloonnami horbo. Jadi di rohangku angka amangboru, manang songon dia pe angka lae, ba tong do pasahatonmuna songon togutoguna. Antar songon i ma hulala amangboru. Gabe, alai tung dasip jo tulang da, nunga didok beremi nangkin. Dipatangkas nangkin i, didokkon beremi, ndang saua da tulang, sada do. Sada do. Ba gabe ma angka amangboru, sai martumbur ma angka dabudabuan di hamu saluhutna angka pinompar ni namborungki, mauliate ma. Jadi sonari pe borhat ma hita pasahat togutoguna. Tuson amangboru. Tu, tu. Annon ma jo pasahat ma. Tulang bona do. Tulang bona do parjolo. Olo, tulang bona pasahat ma. Tu, tu. Gabe ma jala horas, nunga dipasahat hamu. Tulang bona amangboru, sesuai suratmuna na i, tulang bona. Olo. Olo. Tortor ma tulang. Jadi ma abang, amanguda, molo marhite tulang bona togutogu ni naung tajalo sian amangborunta, nunga dison. Jadi songon i ma angka amangboru. Olo, tulang. Marhite amangborungku, Ompung Romadoli. Ba hulala pasahat hamu ma tong tulang tombuk. Marhite tulang tombuk tapasahat. Tulang tombuk. Olo. Pasahat hamu. Jadi songon i ma, nunga hujalo hami, nunga mansai jelas rohanami, nunga hujalo hami dison marhite tulang bona, marhite namborungku, Ompung Siromaboru, dohot marhite amangborungku na hinan, Ompung Romadoli, nunga sahat be dison. Ala dipatangkon hamu do berenami, laenami, i ma ompung ni si, ise tahe? Si Jeriko. Ba didok roha angka amangboru ingkon to. Olo tulang, olo tulang. Asa hudok jo tu amangboru. Ai na manunduti do namborungku na hinan. Seandaina boru Marpaung namborungku na hinan, Tetap do hulala pasahatonmuna, boti pe nangkin di alaman i. Tetap do pasahatonmuna hulala, manang songon dia sombalihonmuna. Tetap do pasahatonmuna. Alai, ala dipanangkok hamu hami nuaeng martonga ni bagasmuna, boti pe di alaman on hita. Hulala ingkon pasahatonmuna do i amangboru. Santabi tulang. Molo hupasahat hami i, na pautakhon hami nama ho. Molo marhite Ompu Ruma Doli, beremi paboa na berem, nga singkop pasahat hami. Nuaeng marhite anakna si nomor tolu nama, i ma ompung ni si Jeriko. Jadi angka tulang, so tung gabe manungkun annon angka dongan tubu nami. Baru na sipasahat hamu hian dope adat ni Ompu Ruma Doli so tung inna tu hami. Jadi nuaeng pe las ma roham angka tulang. Na toho do i na didokkon ni amangboru. Ndang huparsuada i. Anggo adat ni amangborungku Ompu Ruma Doli, nunga singkop be i na jolo. Artina songon on, Batak, adat Batak do hita na mangkatai. Ndang i do? Hupasahat hami do nangkin marhite ulos, marhite amangborungku Ompu si Roma. Songon on do angka tulang, molo daon sihol dipangido ho, na toho ma i. Jadi anggo didok rohanami, ba ro pe hami sian on, hombar tu na pinompar. Gabe hera na adong dua lis. Ndang i do? Didokkon hamu nangkin. Nga disi be tu lambungna, tu lambung. Angka tulang, inna hamu, hami pe ndang na dia dohonon nami. Mauliate ma di Tuhan, gabe ma jala horas. Mauliate. Na uli ma i. Singkop-singkop i. Jadi nuaeng pe hupasahat ma tu ho. I do. Jadi songon i ma angka amangboru. Molo hami nga dipajagar hamu marhite na manogu horbo hami. Huboan do angka amangboru paradatanku. Jala manang songon dia.